Curuangah tuihsun ah kan ruah khawm dingmi ka duhmi cu hi a famkim zomi Jesuh Khrih a ṭheh zomi nun hi a si. Jesuh Khrih a kim ṭheh zo ti tikah ziang so kim ṭheh zo? Hinah Bible sung ih kan hmuh theimi cu Bible sungah in Jesuh Khrih a ra suahnak ding ihsin khuitawk khua a suak ding ih, ziangvek a tuah ding ih, ziang a tuar ding ih, cross par a thih dan ding tiang khal kha rak sim cia thluh zomi a si. Cunah thuhmaihruai ti Bible sung kan zoh ding ih, beaten with a rod ti funghreu ih thawi a si ding thu khal Bible rak sim cia thluh zo. BC 700, Bawi Jesuh leitlun a suak hlan kum 700 lai ah prophet pawl in rak, kamsang pawl in rak sim cia zomi si. Micah 5:1nak ah funghreu in an thawi ding Israel siangpahrang an runtu cu funghreu thawi si ding timi thu rak simmi kha Mark 15:19nak simmi cu a zaang a taksa an thawi, cutin cil an phui ih an khuk an bil ih hnihsuak an sai ih Israel siangpahrang si tiah an ti. Kum 700 lai rei ah a rak sim cia zomi si. Cun hinan a kaa tithur an tulh ding ih, cuticun a kaa tithur an tulh ding a ti. Bible rak sim ciami cu, they put, oh, gall in my food and gave me a vinegar for my thirst. Ka ti a hal ih cumi hrangah cun wine in rak pek ding a si timi khal kha sim cia, BC 1000 rei lai rak sim cia zomi kha a famkimmi simi. Cun Bawi Jesuh leitlun a rat ding kha rak famkim fangfang mi si. Matthai sungah kan hmu thei, 27:34nak khalah Jesuh Khrih kha cross par a um tikah ka ti a hal a ti tikah, khai puansia zik ih thing tom ihsin, thing funghreu zim ah puansia an tuammi kha a hmur an tulh. A in lo, a tep ih cutin a thi a ti. A famkimnak dingah a ti. Ka ti a hal a timi khal kha a ti a hal ruangah si lo, Bible sim cia vekin Pathian thu ih um ciami vek kha a famkimmi si. Cun a ke le kut ah thir an khen ding timi kha Sam 22:16nak a rak simmi cu uico pawl in in kilvel a ti, uico pawl. Misual pawl in in kilvel, cuticun ka kut le ka ke kha thir hin in sun, thir in khen a si timi BC, Jesuh Khrih a suah hlan kum 1000 a rak sim cia zomi si. John 20:25nak kan hmu thei, a ke le kut ah thir an khen timi pawl. Cuticun misual pawl hrangah a thihnak ding thu khal hi BC 700, kum 700 lai ah rak sim zomi, Isaiah sungah rak sim zomi si. Cun midang pawl sualnak hrangah a tuar ding hmuahhmuah rak sim cia thluh zo. Hi pawl tampi kan sim nawn lo ding. Cun a ruh a kiak lo ding tiah an sim. Jesuh Khrih kha cross par an khen tikah a ruh pakhat hman kiak lo. A ruh an kiak lo, a hnak a fui fen sun ih cumi thu pawl khal ih a ruh pakhat hman an kiak lo ding timi thu kha an rak sim ciami si. Cross par a thi tikah khan a ruh pakhat hman te hman a kiak lo ti si Jesuh Khrih kha. Cuihsin a hnipuan khal kha ralkap pawl in an cuh aw ding ih awngbali an ti ding ih voifung khiah kan ti maw si, Lai ṭong in. Cumi ah khan an rak tuah ding ti pawl kha Bible sung rak sim ciami lawnglawng kha a famkim thluhmi a si. Sam 22:18nak ah a rak sim ciami, Matthai 27:35nak a rung kimmi a si. Cun riahsiat thlak zetin an that ding timi khal kha Isaiah 53:8nak ah prophet kamsang pawl ṭongkam ih rak sim ciami a si. Cun misual lakah phum in a um, misual lakah thah um ding thu khal kha rak sim ciami si. Isaiah 53:9 ah. Himi thu an sim lai kum 1000, kum 700 rei Isaiah san lai le Sam cang an ti kum 1000 lai rak sim ciami pawl an si. Cucun milian pa ih thlan khur ah an phum ding timi khal kha Bible sungah rak um cia. Cuvek thotho in dah Isaiah 53:9 ih simmi kha Matthai 27:57nak rung famkimmi si. Cumi pawl kha Jesuh Khrih a thihnak pawl kha thuhmaihruai tawk ka run sim dingmi Jesuh Khrih kha leitlun ih a suahnak ding le a thih dan ding pawl hmuah famkim zet ih a ummi a rak sim ciami kha a famkim thluh a si tiah Bible hi tawk a simmi Jesuh Khrih in ka ṭheh zo, a kim ṭheh zo a ti. Cun khatlam ah kan zoh bet sile ziangruangah Jesuh Khrih a thih tengteng cross par Jesuh Khrih a ṭheh thluh zomi kan zoh sile hitawk kan hmuh theimi cu a hlomi mihlo pawl rundamnak dingah misual kan sual ai ah thihnak ding pawl kha a famkim thluh zo a si. An kan ṭulmi hmuahhmuah kha in peksak thluh zo ih kanmah ih kan tuar ding hmuahhmuah khal kha a famkim thluh zo a si timi kha Bible in simmi a si. Himi hlanah tudang ka vun sim bet duhmi cu leitlun kan nunnak ah hin hnaṭuantu pawl cu nan thei ding ih ziangtik ni ha nan lungawi ni bik hnaṭuan pawl? Zarhte, colh ni maw? Cumi hnakin hlawhman lak ni khan nan lungawi bik si lo maw? Payday, tlawngkai ni nga ni Friday in pe ṭheu ih payday caan kan lungawi ṭheu kan zaten tangka paycheck kan ngah ni kha lungawi ni bik si hnaṭuantu pawl kha cun. Jesuh Khrih hrangah leitlun a rat san hmuahhmuah hi a payday, cross par kha payday laksawng a ngah ni, a hnaṭuan a ṭheh ni si. Tisun ka hnaṭuan ka ṭheh thluh zo, leitlun ka rat sannak san a ti. Cun zo cio khal in mah ih hnaṭuan leitlun ah hin ka nun san hi ziang a si ti fiangten nan thei. Bawipa Pathian ih ṭuanvo i pekmi ziang a si fiangten nan thei, cumi hrangah nan nung a si le leitlun ah ziang a cang timi, midang ziang an tuah timi nan nunnak a hnaihnok thei nawn lo ding. Cuvek midang hnaṭuanvo khal na hnaihnok paih dah lo ding, ziangkhal na buaipi dah lo ding. Cuvek thotho in kannih minung pakhat cio Pathian tumtahnak hrang leitlun ah in sersiam ih tumtahnak in in lei ih tumtahnak in nei in amah ih tumtahnak hrang ka nung a si ti fiangte nan theih hnu hnu ahcun nanmah ih nunnak hrang, midang nunnak hrang khal a si le midang hnaihnoktu kha nan si dah lo ding ih nanmah ih nunnak hrang kha ziangtik hmanah thinlung nuam loin midang leitlun ah ziang cang, America maw, kawhhran ah maw, midang kawhhran ah maw, ziang a cang timi na nunnak, na lungawinak a hnaihnok thei dah lo ding. Ziangahtile na nunnak hrangih a ṭulmi hmuahhmuah cu ziangkim hi Pathian in a famkimter thluh si timi Baibal in simmi si. Paul ih nunnak khalah, "I have fought a good fight." Ka do dingah ṭha zetin raldonak ka do zo ih ka zumnak ṭha zetin ka kilkhawi ṭheh zo ruangah atu cu ka Bawipa laksawng i pekmi ngah ding ka ralring zo si, tiah a ti. Zumtu kan zaten Pathian in tumtahnak nei in leimi thluh kan si. Tumtahnak nei in sersiam ih Satan kut sungta in tlensuakmi kan si. Sihmanhsehlaw leitlun mithmuh ahcun Jesuh Khrih in cross parah a famkim ṭheh zo si ti laifang minung mithmuhnak a famkim maw? Kan zoh ta ding malten. Israel pawl hrangah cun kum 1000, kum 2000 rei lai in Messiah a ra ding tiah a rak hngak ringringtu pawl hrangah Jesuh in a kim ṭheh zo timi a kim lamlam lo. Curuangah a kim lo ruangah cross par an khennak si. An Israel pawl cun Messiah a rat tikah kannih Israel miphun pawl hi Rom cozah kut hnuai ihsin neinganzi luatlazi kan ngah ding ih, cutikah leitlun hrin cemi miphun, leitlun hmuahhmuah ih upatmi, salam pekmi miphun kan si ding tiah an zum. Israel miphun hrangah cun a famkim lo lawlaw. Zianghman a famkim lo. Baibal an siarmi a bang aw. Sihmanhsehlaw annih hrangah a famkim lo. Leitlun hmuh dan ah teh a famkim maw? A famkim lo. An hnihsan ih Pathian ka si, Messiah ka si, tiah a thi an ti. A famkim lamlam lo. Herod siangpahrang hrangah teh a famkim maw? A famkim lo. Herod siangpahrang cun Messiah, Israel pawl siangpahrang a rat tikah cun ka lalnak i cuh pang ding a ti, naute tampi rak that. A famkim maw? Famkim lo. Anih a rak ruahmi cu leilung tlun ih lalnak hi i cuhtu ding siangpahrang a ra ding tiah a rak ruat ih a hrangah Jesuh Khrih a hnaṭuanmi kha famkim maw? Famkim lo. A nu Mary hrangah teh a famkim maw? Famkim lo. Judah Iskariot hrang hrimhrim ah cun Messiah ti a rak ruahmi kum 3 sung a thlunmi parah a duh a famkim lo ruang tangka 30 va zuarnak si. A famkim maw? Famkim lo. A dungthluntu pawl hrangah teh an rak ruahsanmi kum 3 sung an thlunmi kha an ruahsanmi a famkim maw? Famkim lo. Cross par a thih tikah an tlan thluh ih Peter hmanh voi thum tiang phatsan si. An ruahsanmi hmuahhmuah a famkim lo. Minung tisa ih khuaruahnak hmuahhmuah kha a famkim. A nu amah hringtu ih ruahnak teh a famkim maw? Famkim lo. Na thinlung cu fei sunmi vek a si ding a ti vekin cross par thih tikah a famkim lo a si. Cun leitlun ah ka sim duhmi cu, thuhmaihruai ka sim duhmi pakhat cu, leitlun na nunnak hi nangmah tisa ih na ruahnak hi ziangtik hmanah a famkim dah lomi a si. Amen. Na kawhhran hi na tisa zohmi tin zoh le ziangtik hmanah a famkim dah lo ding. Kawhhran pakhat hnu pakhat ṭhawn vivo lo, leitlun kawhhran hmuahhmuah khal va um thluh awla kum khat kum khat in a famkim dah lo ding leitlun kawhhran. Na innsungsang na kiangkap ah ummi minung pawl kha mi famkim pakhat hman na hmu lo ding. Kan nupi kan fate cu kanmah, kan nupi kan fate kan pasal kanmah hrang famkim bik kan ruat men ding. An famkim cuang lo. Pastor ih thawk in cumi ruangah leitlun ah Pope hi Catholic Protestant rak suahnak ah Martin Luther in Pope hi anih cun a famkim a sual thei lo tuk ih an rak ruah ruangah Martin Luther King in minung sersiammi nunau hrin hmuahhmuah Jesuh Khrih siar lo a famkim pakhat hman kan um lo tiah a rak dak dokalnak pakhat si. Leitlun kan zaten tisa ih mit ih kan zoh si len pakhat te hman famkim kan lo. Sihmanhsehla khai tisa lam ih zoh tikah cun a famkim lomi cross parah tuarnak thlir a khatmi ah khan Pathian tumtahnak cu famkim sawn a si. Amen. Tuihsun na harsatnak ziangvek kha sehla, na dinhmun ziangvek kha sehla, ziangvekin midang in an lo sim maw, hi kawhhran hi ziangvek si ti leitlun minung an sim maw, na innsungsang harsatnak vek kha Bawipa ih duhnak hrang na nung cun Bawipa ih duhnak famkim si. Cuih thutak thei fiangtu cu tuihsun ah kan zate kan sinak ding ka sim duhmi si. Jesuh Khrih in a famkim zo ti. A si le ziang pawl a famkim kan zoh bet ṭhi ding. Kan sim zo ve, prophet pawl rak simmi hmuahhmuah a famkim ṭheh. Leitlun ah Bethlehem khua a suak ding ih, David khua a suak ding ih, Egypt ram ah refugee in a tlan ding ih, a ra kir sal ding ih, Nazareth khua a ṭhanglian ding ih, a unau pawl an hnong ding ih, Cuticun Jews le Pharisee pawl an nong ding, an thawi ding, an cil an phui ding, an khak ding, cross parah thi ding, misual pahnih lakah khai si ding, milian pa ih thlanmual ah phum a si ding, cross par le thlan a tho sal ding ti maw a famkim thluh. Cumi bakah ziang a famkim bet? Pa ih duhnak kha a famkim a si. Cross parah thi tikah Pa a lung a kim. Na fapa thi tikah lungkim zet nan um ke maw? Na unau, na nu, na pa sungkhat a thi tikah Pa ih duhnak ziangtin a famkim kan ti thei? Cross parah thi tikah. Ziangruangah tile cross parah thi tikah Pa in a fapa a hmu nawn lo ih Pa in a hmuhmi cu nang le kei kha cross parah thi in a hmu zo si. Amen. Nang kha Jesuh Khrih ah kan thi thluh zo, nang le kei. Kan sualnak hmuahhmuah thawn misual cu thi ding a si ti. Rom bung 6 sungah mi zokhal misual an si thluh ruangah an thi thluh ding. Pathian ih sunlawinak ṭawmtu ding an tling tlak lo. Thihnak sual man cu thihnak, minung pakhat ih sual man cu minung pakhat thihnak si. Jesuh Khrih cross parah thi tikah Pa a lungkimnak cu khai misual kha cross parah phur thla a si. Curuangah cun leitlun ih sualnak phurtu a si. John the Baptist in tihnim tu nia ti le, leitlun sualnak zoh hnik uh, tuufano leitlun sualnak phurtu pa a rat khi nan hmu maw tiah a ti. Cross parah leitlun mipum hmuahhmuah, nang le kei sualnak hmuahhmuah phur thluh zo. Curuangah Pa a lung a awi si. Ziangtin Pa cu a thianghlim, Pa Pathian cu a thianghlim tikah sualnak cu hrem in a um ih, sualnak ti mualpho um tikah a lung a kim si. A fapa a hmu nawn lo ih leitlun misual pawl nang le kei kha cross par in hmu sawn si. Amen. Cuih le ah ziang a si bet ti le cu, the wages of sin is death. Sual man cu thihnak a si timi sualnak in kan parah thuneihnak nei nawn loin kan parah sualnak ih a man hmuahhmuah kha pek kan si zo. Cross parah pek a si thluh zo. Curuangah kanmah ih sualnak ruangah hell ramah tla ding si nawn loin kan sualnak ruangah hell ramah thlak theih nawn lo dinhmun ah Pathian in in ret zo si. Amen. Curuangah cun nang le kei in ka thil ka tuah sual pang ke maw ti phan ding um nawn lo. Ka fel lo ih zu ka in, kuak ka fawh ruangah, ka sual ruangah in hell ram ka tla ke maw timi phan ding pakhat te hman um nawn lo. Ziang hmuahhmuah cross par Jesuh Khrih in a famkim a tuah thluh zo si. Sual ih man hmuahhmuah pek thluh, a tuah, pek famkim, full payment si. Regency ah nan apartment man khi lo pek sak sehla, va pe sal aw, mi aa na cang ding si, si lo. Voi hnih pe duh nan um maw, nan innsan man khi? Nan innsan man zohman voi hnih pe duh lo kan um lo, pe duh lo kan um, pe duh ding kan um lo. Mi aa kan si ding si lo maw? Kan sual man. Curuangah cun aatnak Satan in bum ruangah voi tampi cu kan khawm tam lo le kanmah cu misual cungah kan ruat ih, kan khawm tam deuh le miṭha cungah kan ruat men thei. Thawhlawm kan pek tam le misual cungah kan ruat kanmah lam. Sihmanhsehlaw cross par Jesuh Khrih a pek zomi na suahthlak in na thih, leitlun pumpuluk in na um sung hmuahhmuah na sualnak man hmuahhmuah kha cross par a thih khen thluh zomi si. Sual man cu thihnak timi kha a famkim in a tuah famkim thluh zo. Amen. Amen. Kan za kan beng ding Jesuh Khrih kan sual man pek hna. Cui thutak cu a thei fiangtu, a nunpitu hran leitlun zalennak, freedom, total freedom. Leitlun minung pawl cun thil sual na tuahmi pakhat khan a thih tiang an hngilh dah nawn lo ding. Voi 70, voi 1000 repeat a rel paihtu hman um ding. A lo huatu sinsin cun. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih Pa Pathian cun nang le kei sualnak hmun lo Jesuh Khrih cross ih thihnak ruangah hmuh ruangah si. Cumi cu zalennak taktak si. Cui tlunah ziangah a ṭheh bet? Jesuh Khrih in kum 3 sung minung 12 training a pek ih minung pakhat cu zu va nain leitlun ah cross parah Jesuh Khrih in a ṭheh zomi cu leitlun a rat sal lai hlan lo leitlun ah Thuthang Ṭha karhzai dungthluntu million, billion, gri, billion tel tuahtu ding dungthluntu training a pek thluh zo si, leitlun kum 3 sung training a rak pek. Bible tlawng ah si maw training a pek? Si lo. Khuitawk ve ah, biakinn pi ah si maw training a pek hai? Si lo. Jerusalem ah temple ah a laltu pawl cu Pharisees pawl le biaknak lam hruaitu pawl an si. Jesuh Khrih in khuitawk ah dungthluntu pawl training a pek? Lamzin parah, vokkuang lawng par, hmuan ah, thingrah lakah, ihnak ah, rawl einak ah, mi lakah tlang parah, cutawk training a pek. Nun an nung tlang rero cutin. Kannih zumtu pawl biakinn hi thupi deuh kan ruat ih, a thupi lo ka tinak si lo maw? Biakinn ih tuahmi thupi deuh kan ruat. Nitin ih kan nunnak Thlarau Thianghlim a zirhmi kan si ding ka thupi sawn. Cross parah zoh tikah Jesuh Khrih in leitlun ka ṭheh zo ti tikah nang le kei dungthluntu pawl a zoh tikah nang le kei hi a hmu cia thluh zomi si. Ka thih hnu cross par ka um hnu, tuihnu kum 2000 rei ah hi FCCI Laitlang ihsin hinah Malaysia, India ram, an ra ding America ram ah minung hlawmte ka thisen ih ka leimi pawl in in thangṭhat ding timi a thei cia famkim thluh zo si. Amen. Curuangah cun nang le kei in tuihsun ah hin kan tuah cak ruang men si. Kanmah ih zuamnak ruangah si lo. Cun zumtu piangthar Pathian fate pawl cun leitlun ah kanmah ih zuam ciamco ih, kanmah ih phur ciamco, kanmah ih taimak ciamco, fel ciamco ruang ih zuam ciamco dingah kan hngat aw nawn. Cun Pathian ih ṭhatnak, a duhdawt zaangfahnak liauliau in rundam kan si, kan rundamnak kha a zaangfahnak si, leitlun kan nunnak kha a zaangfahnak liauliau kan si. Kan pianthar hnu khalah, Pathian fate kan si hnu khalah sila, nitin in kan tuahnak, pastor stock in kan zaten kanmah ih felnak ruangah Pathian ti lungawi theitu kan lo. Zumnak si lo in zianghman Pathian lungawi theitu kan lo. Cun tuihsun ah a ṭheh cia zomi ah nung uhsi. Paiduhnak hrangah kan nung ih cuticun kan ziangkim cu amah Jesuh Khrih lawng a si. Midang nunnak thu thawn pehpar in tawten ka vun lo sim bet ding. Nangmah leitlun ah na nunnak ah fiangten na thei silen, Jesuh Khrih kha Pa ih a fialmi a tuah ih cross parah a pe, a nunnak a pek ih a nuam maw? Nuam hrimhrim lai, a na maw? Taksa in cun a na, sihmansehla leitlun minung pawl in ziang an tuah timi khan a lungput a thleng lo. Ka Pa, an tuahmi an thei lo ruangah a si ti men. Amah ih par rori thinnatnak an tuah ruangah a hua maw? Hua hlah, ka Pa ngaidam aw ti. Amah ka tuah ding ruangah leitlun ah hin ka tuah dingmi Pa ih fialmi tuah ding ka ra ruangah leitlun ah hin ka tuah ding ka ṭheh zo si. Ka Pa, an tuahmi an thei lo ruangah an tuahmi ngaidam aw ti. Tuihsun ah midang ih tuahnak ruangah na thin nuam lo khop le lungawi lo khop in na um sile, nangmah na thei ding thutak ah na nung lo tinak ruangah a si. Na zir ding, na zir lai ding. Leitlun ah kawhhran sung, kawhhran lengah na hnaṭuannak company ah maw, leitlun ah ziang a cang timi na lungawinak siatsuah in na tuah ding ih tuah thei lo khop in midang ruangah na nung a si le, nangmah le Pathian karlak a fel lomi um tinak si. Pathian in thluasuah lo pek ding zat ka sim ringring ṭheu, ka sim tel leng. Nangmah thluasuah lo pe dingin Pathian in zohman pakhat hman ronmi nei lo. Kan chairman pa ron lo, kan secretary pa ron lo, kan pastor pa ron lo. Nangmah le Pathian karlak thu si. Midang ih nunnak kan zoh sile, nan tlusia ringring, dungah nan tolh ringring. Jesuh Khrih nunnak an zoh ih leitlun minung tisa mit ih zohtu pawl cun Jesuh Khrih cu zumnak ding lamzin um lo. Jesuh Khrih kha zoh ning uhla, kum 3 sung Judas Iskariot a rak umpi ringring. Kannih sal kan kawk ciamco men ih Jesuh mi aa maw na si, hi nangmah lo thattu ding kum 3 sung na umpi hi kan ti ding. Kan ti kei maw? Nangmah lo thatpi ding ka ti ṭheu ih kum 3 sung umpi aw lo mi aa ding an lo ruat ding leitlun minung pawl cu. Leilung tisa mit ih kan zoh tikah, minung dang pawl nunnak kan zoh tikah, kan nunnak hnukdawktu men si, Jesuh lawng kan zoh ding a si. Abraham nunnak kan zoh sile, a siatnak lam zong kan zoh le, nunau, a inn hnen um pa ih pi le thuphan per a si. David siangpahrang nunnak kan zoh sile, uire le tualthat a si. Peter nunnak kan zoh sile, Jesuh Khrih kum 3 a thlun hnuah thuphan per a si. A leitlun mi siatnak lam nan zoh, leitlun ah pakhat hman Bible hi na siar dingmi pakhat hman um lo. Midang ih siatnak ruangah na lungawinak, na dung na tolh lai sile, na zumnak hi Bible ah a hngat aw lo tinak si. Pathian thu ah a hngat aw lo, thlarau ah a hngat aw lo. Leitlun zo in tuah, na innsungsang maw, a leng ih um an si, kawhhran sung maw, kawhhran leng a si, zo vek ruangah a hnin thei lomi, nangmah le Pathian karlak ih ṭuanvo lo pekmi hi nangmah le Pathian karlak lawng a si. Keimah khal in nan pastor pa ih rong ka bawlnak in Pathian Thlarau ih i hmang lo, Pathian Thlarau in hitawk thluasuah i pek lo seh, zohman lo mawhsiat ding ka nei lo. Kan chairman pa maw, kawhhran upa nu bu maw, mino maw, nan dai thlan maw, thlan lo ruangah zohman mawhsiat ding sete man leitlun ah pakhat hman ka nei lo. Keimah le Pathian karlak si. Asile cu ziang si kan in ṭuanvo kan nei cu, khai Pathian in minung pakhat cio amai tumtah hrangah a sersiam ih, amai tumtah hrangah, amai lungawinak, amai duhnak tuah ding leitlun ah in kawh vekin kanmah thawi a pehtlaimi hmuahhmuah hnenah kan zaten a mal maw, a tam maw, ṭuanvo kan nei ṭheh, kanmah hmang Pathian tuah duhmi nei si. Cumi sawn kha Bawipa, himi hrangah, hi nu, hi pa hrangah ziangha Bawipa tuah duhmi keimah hmang na nei timi lawng kha kan ruahsan ringring dingmi si. Cumi hrangah a nung fangfang a si. Bawipa Jesuh leitlun a rat tikah leitlun tlun mi pawl ih rian dingah ka ra lo ih midang riantu dingah ka ra sawn a si ti. Midang pawl in rundamnak an ngah theinak dingah kei hi ka nungmi a si, leitlun ah ka ratnak san a si ti. Cuih leitlun ih rundamnak an ngah theinak dingah hnaṭuan ci a si. A nunnak pumpi pek ih midang hrangah a nun a si. Cun leitlun ah, leitlun minung pawl cun, neingazi tama pawl cun, leitlun ih zum lotu neingazi tama kan ti, zumtu tampi um, neingazi tama an sual thluh cuang lo. Annih cun leitlun hi thuneihnak dingah, anmah lamṭang, anmah lalnak dingah, tangka ngahnak, a hminthannak dingah leitlun minung pawl an hmang. Sumdawng milian pawl cun leitlun hi tangka ngahnak dingah an hmang. Minung an thi maw, an ṭap maw, an farah maw, zunzam maw timi an ruat nawn. Cumi cu leitlun tisa ih khawvel umnak cu. Nang le kei cu kannih, kanmah thawi a pehtlaimi minung pawl hmuahhmuah thu va ṭhen hlah ti. Thu ṭhen na um lonak dingah. midang hrangah nangmah ih nunnak hmangin Pathian a tuah duhmi sawn, a phuansuaknak ding sawn ah nang le kei Pathian in ṭuanvo in pek ni kan nung men a si. Kan zoh sehla Job ih nunnak vek la Pathian ih a tumtahmi, Job hmangin Pathian in leitlun a tuah duhmi kha famkim a na zet cumi tikah a nuam maw? A nuam kherkher si lo, taksa ih nuam kherkher si lo, Pathian in kanmah in hman duh dan hi. Cun leitlun lamah cun minung lam ih kan zoh si len, leitlun ih ṭhanlennak lian miṭha pawl hi a sunglawi zet Pathian in a thluasuah tiah kan ruat ṭheu ih. Ka sim ṭheumi Rahab nunau kha Jeriko khuapi hmuahhmuah lakah milian miṭha tampi in um, khuakulh khatluk ih khua kulhmi sungah cun minung ziangzat um ding, a ting ziangzat um ding. Cumi lakah khuakel kawm ih a ummi nunau pakhat te lawng kha leitlun cem hlan tiang Pathian ih theih ringring dingah i tawk ah cang an si. Pathian ih a tumtahmi, nang le kei hi Pathian ih tumtahmi ṭuansuak a si lo, kan nun ah ṭuansuak cu kan nun ah man nei lo. Thli lak ih um menmi, thlikhu vek fangfang, vun nel vek fangfang kan si, kan leilung ih tuahmi meisapi khang ding men kan si. Pathian ih tumtahmi ke kha kannih kan sunlawinak Pathian man in neihtermi si. Curuangah cun kan kiangkap minung pawl kan zoh tikah, hi ka nupi, ka pasal, ka fate, ka unau, ka kohhranpi, cumi pawl nunnak Pathian ziangha a hman duh timi lawng hi kan ruah ding a si. Cu kan ti ruangah miṭha pawl lawng Pathian hmang, piangthar Pathian fate pawl lawng hi Pathian hmang tiah kan ruat pang ke. Pathian zo a hman, Faro khal kha Pathian a hmanmi si. Faro kha Pathian a hman ih na thinlung a haktir, Faro ih thinlung cu Pathian in a haktir ih cuticun Israel pawl kha hremnak dingah a hmanmi si. Na kiangkap mi nangmah thawn na pehtlaimi minung hmuahhmuah Pathian in tumtahnak nei ṭheh. Misual an si thei, miṭha an si thei. Cozah khal hi Pathian hmanrua si. Rom bung 12, bung 13 ah ziang a ti. Cozah thuneihnak hmuahhmuah hi Pathian hnen ihsi ra lomi pakhat hman um lo ti. Pastor pawl in zuri pawl in thawng va thla seh, zuri pawl in thawi ding si lo. Cumi nak Pathian a hmang zuri le motor mawng pawl hi thawng in thlak thluhnak si. Silole mithat pawl khi kan kohhran pawl in mithat pawl thuṭhen ding tiang ṭawn la thluh seh, kan la thluh thei ding maw? Thei lo ding. Curuangah cozah khal Pathian ih hmanrua si. Kha pawl thawng in sungah ret ih thil ṭha tuah ih thil sual hmuahhmuah hremtu dingah Pathian ih hmanrua an si. Ruantlang te kan um theinak dingah motor hi zianghman speed limit um lo in um sehla, kan pau ciamco ding, kan ṭai ding minung tampi. Cumi kha ṭai lo dingin speed limit tuahtu ding cozah traffic police pawl Pathian ih hmanrua thotho an si. Kan zaten Pathian ih hmanrua an si. Pathian ih ziangha hi pawl hi hmanrua hmang duh timi kha kan nunnak ah kan ruahsan ding kha tuihsun ah ka lo ruat. Cun tuihsun ah hin tawh Jesuh Khrih ka ṭheh zo a ti tikah kan nitin ih nunnak hi Bawipa Pathian a ṭheh zomi lamzin ah kan feh rero maw? Kanmah te zing tinte phurit phurin, oi ha, kan hnaṭuan te ka ngah kei maw? O, ka bill te ka pe thei kei maw? O, kan kohhran hi te hiti vek ngai in kan ṭhangso thei kei maw? O, ka fale te ngai te ka cawm thei kei maw? Kawlram ah ka sungkhat pawl te kuat ding tangka ka nei kei maw? Zing tinte phurit phurphah in kan vak rero lai in ka ti. Laitlang sim ṭheu kha motor zin a, motor rat pek ah pacang putar pakhat cu Kawl ihsin motor to ih, motor ah khan a phurit hmuahhmuah Falam tiang a phurit rit ngaingai phurh theih ceu kha. Ka pu, na bawmpi si ṭhu maw he nan ti khale, ei, keimah hman in phurh tak ah ka thil keimah te ka phurh ding a ti. Zumtu tampi cu cuvek kan si. Jesuh Khrih ka zum kan ti nain kanmah te kan phurit, kan phurit. Kohhran khalah kanmah ih zuamnak ih tuah ciamco kan tum ih kan zuam tuk ih kan bang ṭheu, kan bang lak men kohhran sungah. Thlarau lam nunnak Jesuh Khrih ah na ka kawn cu zaang si, kan ka phur, a phur pawl kan rak ṭhum aw ti. Kan ṭhum ih hahdam zet in um ih ziang vek a thleng khale, leitlun pumpi ah ziang a cang khale Bawipa ih kut sungah hlan ding si. A har bikmi pakhat cu minung nunnak, midang nunnak kut sung ih nunnak va hngat awk hi si. Cule Philippians sungah ziang ti, Jesuh Khrih ah Pathian nan ṭihzahnak khat le khat tuh lut aw. Kohhran sung khalah zo vek minung an kohhran an hruai maw, cumi ah 100 ah 100 an thurel lairelnak hngat awk thlepthlep ih nun, thuawi nun hi har bikmi pakhat si. Cule Bawipa nih timi cu thuawinak nun, pek awk raithawinak nan thuawinak nun hi har sawn. Cu kan nunnak hi independent life ti America ram tla cun kum 18 kan si, independent, zohman in kan nunnak in uk nawn lo kan ti. Keimah ka thu, mai thu tete sawh an ti ṭheu ka ti aw. Cumi te cu leitlun ih tuisan ih duh bikmi si. Asinain kannih hi kohhran ih uk awtu ding kan si maw si lo, pastor nih uk maw uk hlah, chairman pa nih uk maw uk hlah, kan zate kanmah ih duhhrilnak liauliau in Bawipa kan ṭihzahnak ruah kohhran laireltu hnenah kan tuh lut aw kan hngat aw si. Ziangtin leitlun ah Jesuh Khrih a rat tikah amah leitlun ih thuneihnak a maw a nei, sihmanhsehlaw leitlun pumpi ka parah thu rel hnik uh, nan duhdun rel uh. a thlah men si leitlun pumpi ah. Misual pawl khan a parah an vuak, cil an phui tikah a zoh men, thil ti theinak a nei lo maw si? A ti thei tuk, sihmansehla amai duhhrilnak liauliau Pa ih thu a ngai, ziangtluk tiang thu ngai timi a langtirnak ah thih tiang thu ngai a ti. A Pa ih thu ngaimi hi ziangtluk tiang a ngai ti le thih tiang thu ngai ti Philippians an simmi. Curuangah Jesuh Khrih ih lungput vek nei uh. Kannih cu kan thu ngai dan cu kan nu le ka pa pawl in thu in sim kha si le kanmai duh dan vial lawng kan ngai, kan duh lomi cu kan ngai lo. Si lo maw? Kawhhran upa pawl le lai in relmi kha le kan duh dan vial lawng kan ngai, kan duh lomi cu kan ngai lo. Kawhhran mino pawl le committee pawl le thu relmi kan duh vial kan ngai, kan duh lo vial kan ngai lo. Jesuh Khrih cun zo pawl ih thu a ngai, misual pawl in a kut an ṭen tikah dai tein a um men, mi ṭhalo pawl kut tiang a hawk a thihnak tiang a tuar. Cutluk ih thungai nunnak kha neihnak, leitlun pumpi curuangah cun a hna ṭheh theinak kha leitlun ah thungainak nun nei tel loin Pathian in a lo fialmi ṭuanvo na ṭheh thei lai lo. Tangdornak nun pek awknak. Curuangah cun leitlun ah zianghman phan ding um nawn lo, Jesuh Khrih a ṭheh zomi lamzin parah fehtu pawl cu. Lailam ah nan um dah maw ka thei lo ih, hramlak ah zin na vak dah, zin sial lomi ah zin feh dah nan maw? Zan ih vah tla cu har zia cu kisin ngal khawnnak ah ka ngal hi zo la cu hmasia khat thluh ka ngal hi. Na pum le milian pum in ti, na ngal le farah ngal in ti ṭheu in hnihsan ṭheu. Ka ngal hi nak lai ka vahnak hramlak ka vahnak ka ngal hi ka khawnnak ah hmasia khat thluh ka vun hi a si saksak thluh. Ka sim duh san cu zin sial lomi ih vah le toih a har zia si. Leitlun ah zin sialmi ah kan feh thiam lo, Jesuh Khrih a ṭheh ciami ah kan feh thiam lo ruangah kanmah te zin kan sial tum ciamco, hramrul kan vahnak kan kem kan khawng, kan thinlung hliamhma voi tampi Satan in in bat ṭheunak si. Ziangruangah tile Jesuh Khrih in all authority, lei le van ih sersiamnak thuneihnak hmuahhmuah ka nu ka hnenah pek a si zo ruangah ka thu thun lei le van ih ka ret thei zo si. Cuih Thlarau Thiang cu nang le kei sungah umtu si. Pathian, amen. Pathian cu nang le kei sungah um ih cuih lei le van thuneihnak hmuahhmuah neitu si. Nang ih ṭih ding, phan ding, ruahhar ding zianghman um lo. Worry less. Ruah pheh. Phan ding um lo lamzin par kan nung zo si. Na phan ruangah thaisun hnaṭuan na ngah cuang, na ngah cuang hlah. Na phang cing thinphang interview va tuah la, na thinphang hi pa hi nu cu rukru mi nei si ding, thil sual tuah mi nei si ding, an lo zum lo ding. Fala le fala pawl tlangval ral lo len tikah in duh lo pang keimah ti phang rori um ciamco thil nan ti sual ding. Hi nu cu thil pakhat tuah sual si ding ta. Cu tlangval pawl fala nan len tikah hi fala nun i duh lo pang keimah ti phang tukin na va um le cu a tham lo lo na va tham sual ding ko. Phannak in thil kan tuah sual. Curuangah cun there's spirit, there's freedom. Thlarau Thianghlim a umnak cun zalennak um ti. Nauhak bik, upa bik ti um lo. Kan zatin zalen zet, kan thiam ve Pathian thangṭhat i zalen zet, zohman uk aw bettu, kai bettu um lo, Pathian thangṭhat hluah lonak. Amen. Cumi Thlarau Thianghlim i zalennak Jesuh Khrih a ṭhehmi lamzin parah feh cu. Ṭihnak te nan nei lai maw? Fearless road si Jesuh Khrih a nungtu Jesuh Khrih a ṭhehnak. Ṭih ding um maw? Um hlah, ziangruangah tile lei le van sersiamnak thuneitu hmuahhmuah i thuneihnak hmuahhmuah cu nei thluhtu a si. Obama thawn nitin te feh awla zohman na ṭih ding ka zum lo. Obama i motor sungah to awla ṭihmi na nei ke maw? Nei hlah, dung le hmai in security pawl in an lo kil ṭhepṭhep ding i viu, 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 traffic sen hman khin an pah zuah zo ding. Kannih cu ziang motor sungah kan to, lei le van sersiamtu, the president of the universe i motor sungah totu kan si. Amen. Kan mit hmuh thei lomi thlarau lam in dung le hmai in kil ṭhepṭhep i sun a zan in zohman i tham thei lo kan si. Pathian i siannak tel lo na samphang pakhat te man mi nan lo dir phong thei lo. Na rual nu, na rual pa khal in. Na sam a lo dir pang le Pathian a siang a si cun pakhat a phong ka thei ti men a. Deng ṭih, fearless road, ṭih ding pakhat te man lo. Hi taksa cu a zemral ding si, taksa par Satan a tuahsiat thei ma, tuahsiat thei a na tir thei, harsatnak tampi pe thei, sihmansehla ṭih ding pakhat te man lo, kumkhua nunnak kan thlarau thawn pehpar zianghman tuah thei men. Hari ciamco te ṭul maw? Jesuh Khrih kha mopuai feh tikah ziang a ti, a nu in, "Hei, zun nei nawn lo, an uain a cem zo," ti. Jesuh in ziang a ti, "Hei, ka tikcu kim hrih lo." Kannih cu kan hmanhmawh ciamco i zung khelh lo ding tla kan phang kan tlan ciamco ṭheu si lo. Ka tuah ding ka ṭheh lo pang keimah, mi in in hmu sual pang keimah ti phan ding pakhat te hman zumtu hrang nun a um lo. Hari bari nun kha si lo, zumtu nun. Relax, relax, nitin tein nuam hahdam te nunnak. Cumi cu Jesuh Khrih in pek ciami a si. Conflict free. Mi thawi rem awk lonak ding si maw? Phan ding maw, mi thawn kan rem aw lo pang ke, kan kohhran upa pawl hin sual ciamcam pei, lamṭang an tuah ke, kan buai thluh ke, phan ding maw? Um lo. Jesuh Khrih Thlarau umnak pakhat hmanh rem awk lonak ding a um lo. Nangmah lam ihsi a suakmi pohpoh ah remdaihnak suak seh ti. Nangmah lam ihsi a suakmi pohpoh ah ti. Midang control aw lo ti lo. Remdaihnak in va uk ṭheu. Thusia tuah lai seh ti lo. Nangmah lam ih suakmi pohpoh ah remdaihnak in va nung aw ti. Nangmah lam ih suakmi poh remdaihnak na par ziang vek mi an tuah khal in phannak ding zianghman an nei lo. Cun a busy. Zumtu pawl a busy, ka busy ti ciamco khi hmang nawn hlah lo ti zo kha. Jesuh Khrih kha cross parah a busy maw? Busy hlah. Mi cu midang an busy sawn. Leitlun cu an busy tuk. Zo ha vorhlam kheng ding, zo ha kehlam kheng ding, zo ha ke kheng ding, zo ha a puan co ding, zo ha tidai tulh ding, khui ah kan phum ding, an busy tuk. Leitlun ah ṭhim a tlun tikah an busy tuk, an tlan, kan rian, kan thi pang ke man ti an tlan. Jesuh Khrih cu a relax cross parah. Ka Pa, an sualnak ngaidam aw. A vorhlam ka misual pa hnenah, tuihsun ni ah vancung ram ah ka hnen na um ding si, colh hahdamnak ka ngaidam. A leitlun in a nunnak thuneihnak pakhat hmanh sunlawinak um lo lai fa leitlun rundamnak thuneihnak neitu si. Amen. Zuam awknak ding teh si maw? No, there's no competition in the church. Pathian fate pawl ah zohman zuam awk ding lo. Zo ha thuneihnak nei deuh, zo ha hmin lar deuh, zo ha caan tam hmang tam deuh ti ve zuam awknak hmun a um nawn lo Bible chung. Leitlun ah cun zuam awk ding pakhat hmanh. Bawipa Pathian ṭuanvo a lo pekmi kha zohman lo ṭuansak theih si lo. Bawipa Pathian in ṭuanvo i pekmi zohman i ṭuansak theih si lo. Bawipa Pathian, nangmah hrangah laksawng na ngahnak ding ah ziang ka lo tuahsak theimi um lo. Nangmah na ṭuanmi kha Pathian, mi pakhat cio cu pakhat cio nunnak hrangah Pathian ṭuanvo thu an rel lai ding a si. Cumi lo Jesuh Khrih in a tuahsuakmi ding hrangah zohman i tuahsak theih kha si lo. Amah le Pa karlak thu lawng si. Asile thil cang thei lo te um maw? Na duhmi kha cang thei lo mi um maw si le? Ka lo sut ṭheu in, na duhmi na ngah lo maw, mi um maw ka ti. Na ngah lo si le cu Pathian thawn nan duhmi a bang aw lo tinak si cu ti ka lo ti ṭheu. Na duhmi na dil rero i ka ngah lo na ti si, na duhmi le Pathian duhmi a bang aw lo tinak si. Na ngah hrih lo lawng te cu um ding. A tikcu kim hrih lo lawng. Bawipa Pathian ti Matthai bung 6 cang 33 ah, Pathian cu a ram le felnak hawl hmaisa la, amah cu thupi bik ah ret aw la, leitlun nan ṭulmi ziangkim hmuahhmuah thil dang cu a lo pek bet ding a si, tiah Pathian thu a sim zomi Jesuh thuphan in perhnak. Tuihsun ah Jesuh Khrih a zumtu pawl cu hahdam zet te nitin kan nunnak a si. Nangmah ih nunnak ah ṭuanvo na neihmi ah, na innsungsang ah hawmthawhmi nei famkim lo vekin na ruat aw lai maw? Saam voi tam tuk kan siar ih kan baihat neknek na cingin tlaksamnak nei hawmthawhmi nei in kan nung ringring lai hi zumtu pawl ih a lem in Bawi Thuk Aung San thuanthu siar veng Saam 23 kan siar men ni si. Bawipa cu i khaltu a si, sammi zianghman ka nei lo. Ai, nupi thaisun te rawl ei ding kan nei ke maw? Na ṭuan te kan ngah lo pang ke maw? Mirang ṭong ka thiam si lo, kan kawhhran ah ziangtin biakinn le kan nei si lo, kan tlasam tuk e. Bawipa cu khaltu a si, sammi zianghman ka nei lo. Ai, ka leiba te zin ka pek ding. Zumtu kan si maw? No. You don't believe. Na zum lo ruangah a si. Na zum lo ruangah na phang ringringnak a si. Na zum sawnmi cu nangmah ih tuah theinak par, na thluak par na hngat aw. Bawipa cu i khaltu a si, sam ding zianghman ka nei lo. Ka innsungsang hrangah le keimah hrangah zianghman tlaksammi, duh betmi ka nei lo. Khatlam zawng ka si, duh betmi, Pathian ih i pekmi bakah duh betmi zianghman ka nei lo. Hrekkhat cu nan motor, nan to lam lakah highway nan mawng ih motor ṭha deuh rat cun nan zoh kuak kuak ṭheu ka thei lo. Kei dah zoh ko e. An ka duh bet ciamco ruang ka zoh si lo. Hi pawl niang takah ka lei le, hi pawl ka lei ke maw lei lo ti ka zoh men mi si maw? Zumtu unau pawl, zum taktak Jesuh na ṭheh thluh zo. Na suah thlak a si in, leitlun na suahsan ding tiang hrangah Jesuh na ṭheh thluh zo. A ṭheh thluh zo, nangmah ih ruah har ding pakhat hman nawn lo. A sial ciami ah feh uh si. Midang ṭuanvo, Pathian ṭuanvo a pekmi ah buai hlah uh si. Nangmah le Pathian kal ṭuanvo na pekmi maw? Pathian in ṭuanvo a lo pekmi ṭuan suak thei ding nangmah ih thluak fimnak le na lennak na tangka kha si lo hmanmi amah Thlarau Thianghlim na sungah hna a ṭuan rero zo si. Amen. Lei le van sersiamtu Pathian Thlarau cu nang le kei sungah hna a ṭuan si. Jesuh Khrih in ka ṭheh thluh zo. I am done. I am finished, my child, my children, my followers. Leitlun minung lam zohnak cun dungthluntu 12 lawng ka nei. Kannih tla hi kawhhran ih kan mal tuk tiah hawmthawhnak thinlung nan nei tla si ke. Minung 12 le ciat kan si, le ṭha kan ti lo maw ti. Jesuh Khrih kum 3 sung training a pekmi 12 lawng ṭha te training a pek ih leilung tlun pumpi cawk let thluhtu thuanthu nei. Mifim mithiam an si maw? Ngakai ti vek an si, hrekkhat cu thintawi em em, balhak em em, mi hnasat thlam ei. Thintawi ruangah nan thin tla bang pang ke, ka thintawi ti Pathian hmang thei lo ning ti tla an pang ke. Kan nu thawn, kan pa thawn thu kan el ning ti tla nan pang ke. Pathian in mi hnasat thla, mi hnasat thla nan um hrim a ban phang ning maw? Mi hnasat thlatu khal Pathian a hmang thei thotho. Amen. Minung nunnak pumhlum hi keimah in ka thleng thluh thei a ti. Curuangah minung pakhat ih an harsatnak kan hmuh si len, ziang keimah hmang Bawipa na bawm duh timi lawng ruahnak nei uhsi. Ziang Bawipa keimah hmang na tuah duhmi, na tumtahmi, a nunnak famkim thei ding keimah ih nunnak hi ziang na hman duh timi sawn kan ruah dingmi si. Amen. Kawhhran sung khalah a tlaksiatnak a famkim lomi kan hmuh tikah kanmah kawhhran lawng sawn leitlun kawhhran hmuahhmuah hnenah an famkim lonak kan theih tikah thlacamsak ding lawng ṭuanvo kan nei. An siatnak karzaitertu kan si le Satan ih postman kan si. Satan postman ṭuan duh kan maw? Satan postman cun ziang an tuah ti le, thusia hi tawk ta kha an phur ih khatlam ah an hi mailbox an hi ret khatlam te hnenah. Khatlam kawhhran ta kha an phur ih FBCI ta kha an rak keng ih FBCI ah. FBCI ta kha an hi phur sal ih FBCI ah. Ewa, a ya tuk mai, postman na rak ṭuan ṭheu maw? Hlawh man nei lo ih Satan ih postman pawl cu na ṭuan cu a si. Hmuansak te thu khan keng ih an nu hnenah, an nu na phur ih Hmuanthlang te hnenah, Hmuanthlang te ta kha phur ih Hmuan Hnen te hnenah, Satan ih postman nei an si. Midang leitlun kanmah thawi pehtlaimi hmuahhmuah hnenah Bawipa Pathian nangmah hmang in tuah duhmi nei si. Amen. Amah in kan sungah tuah dingmi si. Bawipa i hmang aw. Na ṭheh thluh zomi lamzin tluan ah ka vak rero si. Keimah ih thluak ih ṭuat ding le bang ding thinlung khuaruahhar ding pakhat te hman um lo. Ka ṭih phan ding zianghman um lo. Ka kawhhran thu ah, ka innsungsang nupi fate thu ah, zo cawmtu ding, amah Pathian cawmtu ding si. Amah ih hmulhmeng keng a sersiammi, a fapa thisen ih a leimi cu amah in a cawm thluh ding si. Kan vokte hman rawl lawn kan ret dah lo. Uite hman kan leimi, bazar kan leimi, rawl lawn kan ret dah lo. Amah a fapa ih thisen ih a leimi, ziangtik hmanah rawl lo le thinbang le mualpho zan Pathian a fale pawl ret dah lo si. Kawhhran burpi seh, minung pakhat, innsang pakhat sehla, kanmah ih kan zumnak tlaksamnak ruang menmen ah Pathian ih a ṭheh cia zomi ah kanmah te lamzin kan sial kan bang lak men a si. Pathian a ṭheh ciami lamzin parah kan zaten Pathian a fale kawhhran mi le sa ziangtik lai khalah lamzin tluang tein Thlarau Thianghlim in lam in hruai hram seh.